yari yandasuye yuko saa yine nzoba yashitse none nivyo vyo gushaka umudepanda ku bantu none tweko ndi adresse tuenze kumurindi tutone absolument ko tunda kumurindira kuri pourtant pouvez devrait tukaja eta none ko ari wahazi none iyo adresse ntiyiduhaye tukashobora kuri internet tukaraba hariho tukareka kumurindira simwanya tumaze turi murindira none we ntuzi ko yakubwiye yuko kubera bariko barakora amabarabara hari detour umuntu agira none ya detour toyitora gute cyenda nkabijya umuntu agenda mwibarabara kame mu muntu yakofie service uramurika sivyo ça c'est pas service attendre 15 minutes turindiriye umuntu kandi urumva ndabitahura shaka kwa izindi programme rega ni service ya katuranda effectivement mais 15 minutes de toute façon tukakwa twabajije twamaze kuzimurura sha ndazi aho haniye twagenda numvise ayo madetour twari kwagera 15 minutes gusa ari nivyo byo gumushaka kwegana n'abantu gusa ariko tuba twashitse kera antukuru banze twaruhejeje rega mbana neza mbana neza deja mana nabi no. Bon, mais il fait être efficace. 15 minutes, 20 minutes de retard. Ayi tugenda, tuba twashise kera. Zivyawe hinga gato. Bana Fralibere sinza kanandungeki. Andungeki audio. Okay. Kanamvereze. Alo Olivier. Bite murakomewe na Nathalie. Nahiko ndakurondera sha wumva nakubuze ku telefone. Urumva cet après-midi twari dufise abashitsi. Twashaka ko matamwanya twaronse wo gushaka gutegura ikintu twoshaka gusangira nari numvise uvuga ikintu ca memetrateur ko akora ibintu bizima nashaka sha umbwizo kuri kware kora ibintu bizima kugira ashobora kumva ko twokwakira abo bashitsi sans problème ko atari injugu akora hama nkashaka kumenya yuko agira livraison deke umuntu abikeneye aca yimugirira livraison canke ari waja kuvyitorera wowe ukoze cyane hama ndamukiriza abana merci beaucoup. Reka ndamugirire audio nanje gatoyi. Hello bite Flo urumva ndumvirije message unsigiye nanje narahano na mu muduga ndarindiriye ni naga programme twari tugiyemo na Nathalie sha ugize shwa nziza meme traiteur akora ibintu neza basha sinokubwira inyama ziwe nta handi ndabona inyama nziza nk'izo arakugena zivanga n'ibitunguru arafise ibintu by'amafirita agira jesinzi antukiyo sokra ayizi wenyene urumva ibintu vyiwe unabiravye nukuri aba bashitsi bawe bararyoherwa ndababaye gusa ko nanje atamwanya mfise nukuri nari kuza nkabi profit urumva rero urashobora kumukontakta swate niba udafise umwanya akaza kubikurivra muhira canke ugacaho ariko ari professionnel urumva wewe umurondere no kuri site ya meme traiteur ucumubona hama wewe umukontakte gusa komera ndumva nawe kuri ibintu vyinshi sawa bye hakuri ntore none je no kuri ndatahura kukunda abantu none izo nge za meme traiteur ziri kuzigishingiye ntaye nk'umuntu antuka yaziriye turejo ariko nata none ndi mpumi we nturazibona niyo ariko arazigira publicité ingene zimeze none erega ni ibintu vya yo bisa neza kabisa appétissant erega la vue et le goût c'est très différent urabijya bisa neza nivyo vraiment mais urabijya hama hari sauce tagira igitunguru iboneka n'itaboneka igira boneka n'igitunguru menga kiriko kiguha message kikubwira ingia none nk'umunsi yo bigura umugana wa Floribert ugasanga ni injugu yaguze uzobigenza gute oya hari injugu n'injugu ariko wewe uzibonye gusa reka duteze imbere umwana wiwe je ndavyumva ariko ibanza kuzijya mugazishingire ntaye warabibonye oya erega abarundi baravuze barayamaze akeza nikamuriko ni ibintu bigaragara n'ibintu biboneka ntacu dutfasa ko vyangaje wowe gusa je ndakurahiye ejo tuzinduka tumva audio ya Floribert tubwira ingene meme traiteur ari grave uzobona sawa kabisa ya il faut se rendre des services non ariko il faut être sérieux kuziranda service ni vya bien ariko harantu bazijya sha antuka jewe antuka kuzivuga nk'uwaziririmbye nk'uwaziriye je numva uriko ugomba kumukasa oya sukumukasa waze kuza inge gato inge ninde Ivan allô comment Ivan uko bien yego sha hewe turaho kabisa nuko twanatiye mu muduga na Nathalie ngaha
kandi urazi iyo umuntu amutebeje aca ashishwa sinzi ashase no kubwira mudarimo sheri yo reka Jean Marie yarahatswe yagize accident mortel hama yaravunitse ukuguru nukuri ibintu vyabaye oya je sinumva ahubwo ni vya bindi nyene yizera ari umusengayi kabisa oya ubaratambuka inyuma ya accident mortel iraho no yo amadega ngo yabaye umve avuga ngo n'abafashe amafoto ntibemera yuko yoba yahavuyemo umuntu muzima yego sha nukwipanga arafende rasomene tuce kumuraba nukuja kumugarukira ko kabisa yego ugize neza sawa ugira utangure okay akazi keza merci wakufye Ariko nakoze ariko igitangaza wowe le roi de l'exagération kubera accident mortel hari umuntu yapfuye accident none ntababonye ko yagize accident mortel none ntiwumvise inge gato twisubire mw'iryo jambo accident mortel hari umuntu yapfuye hari umuntu yarapfuye mu accident yagize none accident mortel narinzi yuko ari accident grave gose aho umuntu akwa gupfa umbushye ukoresha grave ntukoresha mortel ni byandi byanyu byawe byo gushaka gushiramwo isosi mu bintu byose nk'ijya sosi twako tuvuga yuko ameme ukayishamwe ipipiri nakubajije nanje ase hari umuntu yapfuye oya na wapfuye none nabonye ko akimeze neza ahanga ari gitangaza Imana yamukoreye none wewe kuravuga ko yavunaguritse yakomeretse akantu gato ku kuguru gato ni byiza kushimira Imana yuko yamurinze ariko frema azoshagenda mujane asange ngo yaravunaguritse yibaza ngo n'umuntu w'igitangaza yahwereye arakakomere gato kuguru agakomere gato yina none wabonye kiya kibandaje cari kimuriko afinara mawo je sinzi tubona ngene bimeze ahubwo je nibaza ko ufise umutima utimvye udakunda abantu nukuri ibi bitagaragaza umuntu adakunda abantu oya kameme yarababaye kandi yarakubwiye ko yapfuye uramuzura amagufa wari wavuze ko yavunaguritse uruko uvuga ko atavunaguritse ko yakomeretse hejuru gusa none abarundi bose nturumva yuko bavuga accident mortel abantu bose bakoze amakosa uteza kuyakora noco ntuhenga rero igifaransa ca fondamental sinzo navuze none kwiga ni bibi nawo wanka ko ndagukorije ndakubwiye eske yarapfuye Imana ishimwe ngo ujya raje basha naze tuve ngaha ndagusabye oya sha sheri ariko ntitugaragaze isura kameme ntabone yuko biramuraba uko ashaka biramuraba oya sha oya ugomba cyagenda bwira abantu bose bakuri igrize yuko tubanye nabi naco bimbwira ko abantu banyumvira ko nabi biragushika ntabyo oya natari ngira igisurize te ntaho pastor ndondera nakazi ka ambare urukara bigwanira jinyuma haruguruye kandi gusaza darusha mwaramutse abandi nabo mwiriwe nizere ko meze neza aho muherereye kaze muri baho ibiganiro mushikirizwa kandi mutegurirwa na Olivier na Nathalie nizere yuko aka gakino ka mortel n'ibitunguru kabacishirije gato kakabatwenza nukuri hari ibintu tumazemo imisi ducamwe amakuru mabi niki gucisha muri rimwe na rimwe abantu bagatwenga navyo birafasha uyu munsi rero twariko turavuga ku muntu wo musange umusange rero novuga ari muri univers y'ama emotion cyane gose bene Hakizimana ngaha reka abo tuvukana ntibavuge ngo wadushije ni Olivier urumva donc nabantu usanga bari muri monde aho rero usanga bakakamisha ibintu cyane kuko mu ma emotion yiwe ibintu ntabiviva nkuko biri usanga wewe imisi yose vyama biri kusara extreme biri accentué abikakamisha mu rugezo rudasanzwe naho ndabibona nkasanga noneho iyo kuravuga nka cyane nka je ndi umumelancholique amajambo afise
ikibanza kidasanzwe wumva je mba nshaka yuko ukoresha amajambo yo kuko ça doit refléter la perfection uyu ni nawe ugasanga ariko agaragaza uko yifuza ko vyari no kuba bitari uko biri rero ugasanga hari intambara ukumva umenga mbega basho none no mubeshi be n'umuswaganya mbega ashaka kwicisha amanota mu bantu ariko ugaca usanga en fait parce que ari umusanga ashaka gushira ahabona ibigumbagumba kurusha uko ibintu bimeze wahavuna mushavurira hariyo rya kabiri naco ni intérêt bagomba gususita mu bantu gukundwa kurabwa barakunda yuko lumière ziba kuri bo turakunda abasange yuko lumière ziba kuri twebwe yuko abantu batwitaho yuko dutaha bavuga bati avuga neza aratwenza yatwimpressionné canke yaduhaye inkuru nziza canke yaduhaye antuka ujyavuze nukuri tumva yuko umenga turaryohewe kumwumviriza n'abantu rero rimwe na rimwe banabasedwi kubera haraka video tugeze kugira aho twandika muri twa twiyumviro il est tombé amoureux de lui-même donc n'abantu menga barafise ico kintu cyo kwikunda cyo gukugomba yuko abandi babaraba bakabakunda bakabemera gose kandi ikintu gikunze kubashikira nuko bakunda kuba muri frustration kuko il suffit yuko haba umwe muri groupe y'abantu ijana yamupinze cyangwa itamukunze monde yewe iba yikubise hasi nico musangiye n'aba extraverti muri rusange barakunda gushira habona cyane gose kuja imbere par rapport y'aba introverti araba melancholique n'aba phlegmatique aho badashaka kuja imbere rero nk'umu phlegmatique umubwiye uti sigura ivyo wabonye ntabigugumba shira avuga les faits zitari abiye barakumusanga aradishiramwo impuzu nyinshi rero nk'uko yabivuze ubwa kabiri abandi aba introverti aba phlegmatique n'aba melancholique ntibakunda kuja imbere donc kumva yitajije ni umenga ni wowe wibonye uri kurabikora ukumva rero mbega bashi uyu muntu arerura ibintu bimeze gute ntivyumvikana bisigura ko ndibaza nk'abantu baba mu miryango abantu benshi aba phlegmatique kandi nawe uri musanga je pense qu'ari gihe kenshi ushobora kugira ama confrontation bahagufata nabi bagati ibintu byabisaze vya wa mutipe ni byabisaze vya Olivier ni bya byo kwikundwa kaza kandi atari ivyo au fond parce que c'est comme ça que tu vois les choses ni kubona isi en fait temperament zaje zituma tubona isi uko twe tumeze cyane nkaya reka ravuga ikintu ca exactitude y'ibintu uri kuravuga kenshi hari gihe tuvuge nk'iyo nagiye ahantu hari abantu 10 kenshi umusange umumelancholique arakubwira ati hari abantu 10 ariko mu melancholique babambe umusange usanga wakubwira ati yari abantu yari benshi antuka barenga 10 canke 10 ariko yumva yuko akubwiye 10 ntibigushitura umenga nta intervention sita muri wewe yuko utuma umwumviriza cyane ariko hari ubutumwa bwiza bw'abasange nagomba kubabwira ngo hari umuntu yitwa Yesu yasize ubwiza bwiwe araza aje kubarondera aza kugira ngo abakure muri illusion mwibaza arapfa ku musaraba apfa urupfu rw'agashinyaguro kugira ngo biciye muri urwo rupfu n'ukuzuka kwiwe ushobore kwemegwa n'iyaremye isi n'ijuru nico gituma nagomba kukubwira plus wiranda compte plus uba conscient utahura yuko ukunze n'uwaremye vyose uruhukira mu rukundo rwiwe maze ugatahura yuko kuba wakura abagukunda yuko bihagije kandi biratuma iyo umaze kwakira agakiza umaze kuja mu rukundo rw'Imana peu importe ton tempérament kuko abantu henshi batubaza ati none intumbere yo kumwigisha ku by'amatemperament n'ibiki ndugutahura yuko iyo umaze kumenya urukundo rw'Imana urashobora kubarabisha abandi bantu n'amarori y'urukundo rw'Imana ku buryo uruhuka ku buryo utashaka kwatira attention bijanye n'ingene umeze nkuko twako turabivuga no munsi kuvyerekeye kwatira attention ku musanga canke kugira byinshi cyangwa kuvyagura ugasanga no wamaze kwagukirwa muri Kristo abandi ntukeneye kuba impressiona ushubiga kuruhuka rero kwakira agakiza kumenya Yesu no kumva ari wakubumvye vy'ukuri bituma abandi mubana neza uruhuka kandi mudasubira gushwana Imana ibahezagire neza mwakoze cyane bye